الله أكبر، الله أكبر. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа нилъеца бицине буго, диналъул вацал, гӀарамат цӀар хӀуббул жагьил абулалде, гъо буго цо чияс жиндаго тӀадкъараб Аллагьасул гӀибадат букӀа, цоги щиб гӀамал букӀа, гьеб гӀамалалда жаниб тӀадегӀанлъи тӀалаб гьаби. Аллагьас живго вахинавазегӀан чӀечӀогон, чияс цинги машгьурлъиги гьеб тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабиги. Гьелъул хӀакъалъулъ, гьеб какун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго: «КӀиго хъоморила бацӀ, цинги жиб зарал гьабулебха. Бокьараб цо гӀиязул гъоб чолонибе гъунахъа, гъолъ кинаб зарал гьабуларо гъоб бакӀалъ. Цо цадахъ босун унеб батананиги, гъоба бугебщинаб гӀиялъе жоги чӀван гуро къватӀибе бачӀунаро гъоб». Гьеб нилъеда лъалеб жо буго. Гьеб мисалалдасаги заралияб букӀунила, гьеле гьеб кӀиго хъоморалъ доб гӀиязе гьабулеб заралдасаги кутакалда зарал бугила бусурманав чиясе, гьадале гьадаб тӀадегӀанлъи тӀалаб гьаби, тӀадегӀанлъи бокьиги, цинги боцӀи-мал бокьигиха. Гьале гьагъаб кӀиябго хъоморалдасаги цӀикӀкӀун зарал гьабулила диналъе. Гьале гьаб кӀиго жоялъ. Цогиги ГӀали асхӀабасдехун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «Я ГӀалила, إنما هلاك الناس باتباع الهوى وحب الثناء». ГӀадамазул гьалаглъи букӀунила тӀоцебесеб иргалда, жиндирго нафсалда нахъвилълъиналдалъун, гьелъ гьабейилан абурабщинаб жо гьабиялдалъун, кӀиабилеб, цинги гӀадамаца рецц-бакъ гьабизе бокьи, гьеб тӀалаб гьабиялдалъун. Цинги щайха бугеб гъодагӀанго гъоб какун, диналъул вацал, гъодагӀан цӀикӀкӀун зарал гъолъул щай бугеб? Щайгурелъул имам Гъазалияс хъвалеб буго: «Дуда лъайила дила, гьадаб тӀадегӀанлъи бокьи, машгьурлъи бокьи ракӀалда жаниб чиясул бугеб мехалъ, рекӀелъ долъ тӀадегӀанлъи босараб мехалъ, дов чиясул кинабниги кӀвар буссунила дила, гӀадамаца жинде щибда абила, гӀадамазул пикру кинабда жинде буго, доб цӀунизе байбихьулила дос». ХӀакъикъаталда кинха букӀине кколеб? ХӀакъикъаталда щиб гьабизе кканиги, чияс балагьизе кколебги, хал гьабизе кколеб жоги буго, ТӀадегӀанав Аллагьасе бугищ дир гъоб гӀамал, гьечӀищ дир гъоб гӀамал. Гьанже гьаб машгьурлъиги тӀадегӀанлъиги бокьулев чияс башавулила гӀадамазул пикру хал гьабизеха. Бицунеб жо букӀа, гьабулеб гӀамал букӀа, дов тӀасаги унарила, цо кинда доб гӀадамаца живго веццилада, гӀадамазул ракӀал жиндего кинда гъоб бицунеб жоялдалъун букӀа, гьабулеб жоялдалъун букӀа, кинда гъов жиндего цӀайлайила букӀунила асул. Гьебго бугила доб нифакъалъул хьон. Гьадаб жоялъ чиясул рекӀелъ нифакъ бекьулеб буго. Гьединго пасалъиялъул аслуги бугила гьаб. Щаклъи гьечӀогон гьалъ чиги вачунила жинцаго гьабулеб гӀибадат-гӀамалалъул тӀаса-масахъоги гъоб теялде, гьединго рияалдеги вачунила чи. Аллагьасе гӀоло гӀибадат гьаби, камилаб къагӀидалда гӀибадат гьаби гурелъул асул бугеб къварараб жо. Гьасие къварараб жо буго жинца гьабулеб жо гӀадамазда бихьи. Гьелцинги гьабулеб ишалъулъ букӀа, бицунеб жоялъулъ букӀа, рияги бачӀунила гъосул. Гьединго камилаб къагӀидалда гьабизеги гъолъ гъов толарила. ХӀатта хӀакъаб жоялдаги батӀулаб жоялдаги гьоркьоб цо чияс ихтияр бищизе ккараб мехалъ, цинги дов гӀадамазул пикруялъул халги гьабун, дов батӀулаб жоялдецин гьетӀулила. Щай хӀакъаб жо абунахъа, дозда цеве жиндир къимат хвелебила хӀинкъун, уже долъ дагь-дагьккун вачунила чи гьереси бициналде, цинги рияалде, цинги мекъаб нухалъ вачунила долъ дов. Нифакъ нилъеда лъалаха жаниб бугеб рахъги, цинги загьиралда чиясул букӀунеб жоги цоцаде данде ккунгутӀи буго доб. Гьабулеб бицунеб цо, цинги рекӀелъ батӀаяб цӀуни. Щияв гьеле гьеб машгьурлъи, цинги тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабулев чи, гьев чара гьечӀогун гьелъ вачунила дов нифакъалдеха. Бокьаниги бокьичӀониги доде вачунила долъ дов. Гьединго жинлъго гьечӀеб тӀабигӀат гӀадамазда бугила ккезабиялдеги вачунила долъ. Цинги гьеб бугоха, диналъул вацал, жинцаго чияс доб тӀалаб гьабунахъа бугеб золъул зарал. Мисалалъе босун, кӀиго машгидалде вачӀунев чи вуго. Цояв вачӀинав вуго гьале гьалъие гӀолоха. Живги машгидалде хьвадулин, цинги мадугьаласда гӀагарлъиялдаги жив цо лъикӀав чилъун вукӀин бихьизе гӀоло, додинаб пикруялдаха, додинаб нияталда вачӀинав вуго дов. Долъ дов вачуна машгидалда гӀадамазда цеве вугеб мехалъ, кин кӀвананиги доб жиндирго гӀибадат-гӀамал камилаб къагӀидалда доб гьабун дозда бихьизабиялде, амма чи гьечӀеб бакӀалъ бокьа-бокьухъе цо гьабун, цо гьабичӀогун доб теялдеха. Цинги гьелъул гӀаксалда щибха бугеб нилъее, диналъул вацал? Гьеб тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабиги тун, цинги гӀадамазул пикруги тун, нилъеде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абула бугеб хӀадис, нилъеда киназдаго лъалеб: «إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه». Бокьараб гӀибадат букӀа доб, гӀамал букӀа доб, чияс тӀадкъараб жо букӀа доб. Бокьараб жо чияс гьабулеб мехалъ, Аллагьасе бокьулила жиндирго лагъас доб жо мухӀканго, камилго гьабизеха. Доб камилго гьабураб мехалъ, Аллагьасе дов лагъ вокьизеги вокьулила, диналъул вацал. Цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Абу Гьурайратасан бицараб, ТӀадегӀан Аллагьасе дила цо лагъ вокьараб мехалъ, дос ахӀи балила Жибриласде. Жибрил тӀаде щвараб мехалъ, ТӀадегӀан Аллагьас досде абулила: «إني أحب فلانا فأحببه», жинде пуланав чи вокьанила, дуеги вокьайила дов, амру гьабула буго, дуеги гьадав чи вокьайила. Гьанчи Жибриласеги вокьула дов чи. Гьанже Жабраил малаикас ахӀи балила анкьабго зодов вугевщинав малаикасде: «إن الله يحب فلانا فأحبوه». ТӀадегӀан Аллагьасе пуланав чи вокьун вугила, нужееги дов вокьайила. Гьанже дозиеги дов вокьулила. Аллагьас досдехун рокьи дозул рекӀелъги лъолила. Гьеб мехалъ хадуб дов чи къабул гьави, дов чи вокьи гӀадамазул рекӀелъги лъолила. Гьалеха, диналъул вацал, доб машгьурлъила абураб жо чияс жинцаго тӀалаб гьабунахъа, долъул бугеб нилъее зарал. Долъ нилъ кинабниги гӀибадат-гӀамал хвезабулеб жоялде рачин гуреб тӀокӀаб пайда долъ нилъее кьоларо. Доб машгьурлъицинги, доб къокъаб жоги букӀуна, диналъул вацал. Гьелцинги Аллагьас абухъе, Аллагь разилъулебцинги, Аллагьас бокьараб жо тӀадкъараб мехалъ, доб камилаб къагӀидалда тӀобалев чи Аллагьас жинцаго гӀадамазе вокьизе гьавулила, Аллагьас жинцаго лъазе гьавулила дов гӀадамазда. Гьединлъидал чи гьабулеб ишалъулъ кинха вукӀине кколев, гӀибадат букӀа доб, хӀалтӀи букӀа доб. Дов чиясул цохӀо пикру доба хӀалтӀизе ккола, тӀоцебесеб Аллагьасе гӀоло гьадаб иш букӀин, кӀиабилеб кинда Аллагь разияб хӀалалда доб жо тӀобайиладанха. Гьеб мехалъ Аллагьасул рахъалъанго досие бачӀунеб буго, цинги тӀоцебесеб иргаялда Аллагьасе вокьиги, Аллагьасе вокьун хадув кинавго бусурманчияс Аллагьас дов вокьизеги гьавулев вуго. Кинабха лъикӀаб бугеб, диналъул вацал? Гьаб жинцаго тӀалаб гьабураб гьабищ бугеб лъикӀаб, яги Аллагьас рекӀелъ лъураб, цинги Аллагьасеги тӀоцебесеб иргаялда вокьулев, малаикзабазулги жиндехун рокьи бугев, гӀадамазулги рокьи бугев, довищха лъикӀав вугев? Цинги гьелда тӀадги пикру гьабизе ккела, нилъехъгоги балагьизе ккела, диналъул вацал. Цинги нилъедагоги лъачӀогун ратула нилъ, доб иблисалъги нафсалъги гьадинаб жоялде рачуна. Гьаб рахъалъан гуккизе лъугьанахъа, гъобасан чияс цинги додаса цӀуни гьабунахъа, цоги рахъалъан бачӀуна дов иблис. Гъобасанги жо ккинчӀони, цоги рахъалъан бачӀуна. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъецаго гьабулеб жоялъулъ, гьале гьаб, цинги гӀадамазул пикруги, гӀадамазе бокьулеб къагӀидаялда гъоб тӀубайги гьаб жо нилъеца тезе ккола, диналъул вацал. Гьаб танахъа нилъер иш цебе уна. Гъоб гьабулеб жоги гъосие заман букӀуна камилаб къагӀидаялда гьабизе. Нужеца хӀисаб гьабеха гьанчи. Бокьарав чи гьалде машгъуллъун вугонахъа, щибаб жоялъулъ гӀадамал рази гьабиялде машгъуллъун вугонахъа, гъос гъоб гьабулеб хӀалтӀи камилаб къагӀидаялда гьаби, Аллагь разияб хӀалда гьаби, гъосие заманцин щоларо гъоде. Гъоб гьабиялде тезеги толаро. Щайгурелъул нилъеца бицана гъов чиясул рекӀелъ гъодалъун нифакъги бачӀунила. Цинги жаниб бугеб жоялдаса загьир гӀадамазда берцин бихьизе къачӀазе гъоде гъов вачунила бицана нилъеца. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьалдеги дагьаб балагьизе ккела. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.